Oh, tá muid bio. Die riim se bhríon ag léamh na nuaíochta nó riad scéalta nuaíochta as Meiriceá I neomh dé an féanú lá tríocha mína márta gábhíle sa sédíog. Deir sínteocht federálach na nRugaí go mbuailfidh siad rochtain an pile ginmhillte. Bhí agus síl go dárlóch sé seo agus tá I ddím áram sa chathaimé rá go bhfuil sé ag tárlú ach breanaíonn cosantóirí an Ginmhealladh mar bua mór. Breanaíonn an fiasúra mar garim slógaí mar a hiicfí. Pile is seo sílim go dtugtaí plan B le tamil ach de ná hena thugtaí RU 486 Spreagann an pile seo Ginmhealladh nádúrtha sa máthair agus is cosúil nach ndéanann sé mór an dochar don chorpach irid agus is dócha gur bin an fá go bhfuil an FDA ag maolú na rialachaí. Ag fannacht le Ginmhealladh tá Donald Trump I drí blóid arís dúirt sé I níos bóideacht telefíse MSNBC dúirt Donald Trump gur cheart pínó sa ghearra bhrá as Ginmhealladh áil. Bhain seo crátha as a pártaí poblachtánacht mar a hiicfí ach idir an dálín séanann sé an méid a dúirt sé agus is cosúil nach bhfuil sé son pínó sa ghearra na mrá seo níos mó. Tá New York Times scríomh srá Altranais faoi farraige deisceart na Síne más é sin an tanim ceart agus téann an tiriseoir seo Helene Cooper chúrsóir de chuid chabhlach na Stát Aontaithe agus fatról sna farraigí. Ag fannacht leis tín tá na hábhar córba an Uachtaráin Obama ag déanamh an méid sin cháine a tín cháine gangaideach go bhfuil imní pholaiteoirí sinsearach na Síne go mbeidh deacrachtaí gnóach nuair a theochas an chéad uachtarán eile. Scíal timpeallachta
Táthar ag breanú le himní sra éireach iarthar an Antartaigh, leach éir ní le sagam, leach éir iarthar an Antartaigh, brat éir, ach cibé tá sé an, agus táthar ag tuairt le fios go bhfuil an brat éir seo I mbaol mór leáite agus má tharlaíonn sin faoi dhearg na hís seo diaitach leibhéal na farraige ardú dhá threith déag rud de chuireach chuid mhaid a charrachaí an domhan, charrachaí móra an domhan faoi uisce. Diailteann an focail leathan éireach úsáid freisin ach is an a bheith eicin an focail sin. Tá díomá gníomhairí phobal I Nuacht margheall Díol teach Altranais I Manhattan. Is cosúil go raibh gníomhas sriantach ag an teach Altranais a d'ág Norvéidir a Díol ach wathe le tithíocht neamh-bhrábach. Ach chuí amháin chuí eile tá sagan mar a éibrií February d'ordaí áisínteacht tithíochta nó áisínteacht carach cibé gach srian ar a teach Altranais seo. Rud a d'ág gur féidir an chomhlacht leis é an teach Altranais a Díol $160 million. Díol an chathair an teach Altranais the chomhlacht Altranais Allura Group $6 billion rud a ágan gur dearnú brábach faoi hocht nó mar sin as an díol. Tá seo chur uafás rialtas Vil de Blasio bhí géirí íolach a chur údaráis nó chomhlachtaí tithíocht inachhuine a chur fáil do cónaíochtaí Nuacht. Agus dar leo is rud déistineach seo amachchas amach fáca sé go mbeidh níos mó den is sever I Manhattan agus nach mai cóbhá idir na heic mí an éachar an sin. Deir an Maire de Blasio gur tháinig seo níor a dua agus go bhfuil farraige faoin méid a hit amach. Ach má bheannaítear an chomhreagras agus na taifid carach chomáilis na taifid stochaireachta
is chosúil gur dearnú drochhhainisteocht nó míhhainisteocht mí riar sa chás seo. Seo an sórt sóthaíocht atá an chathair I gcéir a cheachhaint cho fad agus is féidir leo. Well, stoppi mé an sin mar sílam go bhfuil mé 5 nó mé 10 nó mar sin isteach sa tafid seo agus leannim mé ráile tafid garid ina dhiar sin. So, slán tamil agus tásúil agam gur bhain sibh leas as an túris gnóíochta seo.